Канмалли кунсенче Шупашкарта спорт аэробики енӗпе ӑмӑртусем иртрӗҫ. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чемпионачӗпе первенствине Чӑваш Ен, Чӗмпӗр, Чулхула, Пермь, Тутарстан тӑрӑхӗсенчи 340 ытла спортсмен хутшӑннӑ. Вӗсем виҫӗ кун хӑйсен ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне кӑтартнӑ. Спортӑн илемлӗ тӗсне кӑмӑллакансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Илӗртӳллӗ кӗлеткеллӗ, ҫаврӑнӑҫуллӑ пикесемпе каччӑсем ӑмӑртура виҫӗ ушкӑнпа тупӑшрӗҫ: 12, 14, 15, 17 ҫултисем тата 18-тан аслӑраххисем. Ҫак яваплӑ чемпионатра Чӑваш Ен чысне 100 ытла спортсмен хӳтӗлерӗ. Вӗсем ҫулталӑк ытла хӑйсен ӑсталӑхне туптанӑ. Ҫавӑнпа кашниех лайӑх кӑтартупа палӑрма тӑрӑшрӗ. Аэробика Чӑваш Республикин тӗп спорт тӗсӗсенчен пӗри. Ҫак енпе регионта пин ытла ачапа ҫамрӑк туслӑ. Ӑста тренерсем тӑрӑшнипе шӑпах пирӗн тӑрӑхра ҫӗршыв, тӗнче, Европа чемпионӗсем ҫитӗнеҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗн ӑмӑртӑвӗнче палӑрнисем Раҫҫей чемпионачӗпе первенствине хутшӑнма тивӗҫ пулчӗҫ. Вӗсем Екатеринбург хулинче пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Николай Скворцов.